Kuyas awukhali wena uyakhwala usitutya. uyakhwala uzambonisa uba ukhali uzambonisa uba ulili wena Usitutya bese lapha. etawuni sana uzokhwela lo ukhwela iteksi uzohamba ngemoto katata awufuni uhamba notata awufuni uhamba naye simshiye awusheka ufuna uhamba nami Lo sana le phone. itheni Liyajijeka jo. Uzayibona. uzohamba nabani kuye Mama notata. uthe awufuni uhamba notata nje Nomama, noPisa, nomamke. siyephi Itawuni enani. uthenga ntoni Itableti etimnani. oh sana nantoni isujikajika intoba lutsho xa uthethayo Itableti no. ntoni enye nebirthday two Uzowena. nebirthday two nantoni Ndisembizile ipithethu. nebhega Ndisembizile. buseyibizile yaphosisa tsho nantoni ke ice cream nantoni Ne-orange elimnandi. ne-orange hayi notata uzawuba healthy sana nantoni enye nepayi Yepayi. nantoni enye Ne-brush yokuklina. nebrush yoklina yeyi wena uyi-good girl ne sure Isisu sami sesihlunga apha. sibuhlungu itheni ngoyisusa Ndinento emnyama. nento emnyama phi esuswini hoyi iyo libuhlungu hayi bomntanam ibetheni Ndikwampe ngomnyama. ukwempe umnyango waphuma into emnyama hayi bo isana lam hayi khe vonza ibethe into emnyama utheni ujeza into emnyama yayibetha laa mnyango ndiwubethe laa mnyango ususe ungabikho ne unothula ususe laa mnyango lowa ungaphinde ubekho ne Uthi ngo-opinki. njengopinki opinki awuzugila umnyango thenga umnyango opinki nantoni nendlu epinki Nendlu epinki. Nento ufufake isipane nalaa ikhalayo. nento ekhalayo azifaka amefred azifaka sure Ufuke nentambo. intambo yanto eyiphi intambo nakaloku semhle sana yu ubonisa utata uzambonisa uvuka kwakhe tata zawuza kuphi imali xa umhle kanje jonge jonga esipilini yebo hayi sana tata uzaphi imali uza kuphi tata imali uzandipha mna imali yakho
Wantena ndo. ibheke two, Nantoni? ice cream, Nantoni? nebheka, Nantoni? ice cream, Nantoni enye? nebheka, Nantoni enye? double chips, Nantoni? double chips, Lo mntana zawanditshela into ezimnandi wena ne? nebheke two, Ne-birthday 2. Enanto? Ufuna i-birthday 2 enjani? pink, Nantoni? Ibe nanto? cheese. Ibe namafulawa? Namafol, cheese. Ne-cheese? Nantoni? Nebheki, Iyaqhuba nalina. Nantoni enye? Ku-6 minutes. Nembiza? Mama, Uzazithini imbiza? Ndiyakuva. iku-6 minutes of 9. Ndiyakuva. das Bäckerstovin. Uzawupheka? Uyakwazi upheka wena? Usiphekele namhlanje. Spaghetti. Hayi lo mntana. Nantoni? Hayi nkuyana. Nantoni? Spaghetti atram. Utsho uzophekela umama wakhe ispaghetti ne-ultraman. Emnandi. Nantoni enye tshomi yam? Uzopheka lunch. Uzawupheka nto? Uqala upheka ntoni ihoku wena? Ndikwazi upheka lami ndaphekela shini inyama. Undayisho ndihlezi mninzi. Amatshomi uzamhaka lo. Qala ndivule lena le. Uzamhaka ke ngoku imali. Hayi, usigezele. Kaloku ngiphandle negabha. Cima lo fowuni. Stop. Ngoye. Yakhe